Aññí ene nam óttai baki ói yiánor ekká karigori fuillám de. Óte ene, I love you too. Ó Korim Ahmad, jazakallah khair. Asól hotá óilde ARU ye Rohingya koumore ze kisimor rep goijjé, bolazuri ze kisimor bolazuri burai goijjé. Tuáñra ankorib endilla hoi faro né, ARU r mazé tiañ hodún goillé de, inor hísab faiba de hoi faro né? Eé? Hoda hoda miula uçer akacor uore, talto boine cari urar boiyare. Tuáñra ankorib hísab faiba de, ARU r account or mazé foicá hodún goillé, ARU boinne lota. ARU ye to honókkan halalar de honó ham goijjé de héndilla naiya. Tóile ín foicá hodún goillé yían tuáñra zaniba de ankorib hoddinor bútore account lombor só ín tin zaniba de hoi faro né? Rep goijjé de eçe tiañ hodún diyé. Hawa hawa fuli fuli. Aijjar hotár mazé eri ARU ye manúic ín hodúnore systematically rep goríbolla bóliyore koumore lagai diyé. Íba OIC zoriya óiye. Oinno Rohingya hoóde bálailla fun maille górot zai hoói de, en hoóde. Yián Rohingya hotár mazé hodún bosor hoóde eriba. Iín ki aññí maincór moiddé hoi farir né ba? Toh, bálailla keén keén goré din górot zai hoói de hoóde, yá yó de asé, OIC ye de asé, bálailla maijjé na? Te eçe esan ugulu mugulu sugulu mugulu ziín accíl ín de barat gorí gorí ziín há foré ín háiye. Ezzon de meçir tole goillói. Meçir tole beggún gala foribó. Tar mane endilla bura nam loiyóre golon nan, gom buli no buzir duwa. Honnúa? Góror din kór di teri. Allah keén keén gorér no zani. Bas, dua te golattú no aiyéra. Añár dua lage te boi táikke né. Baki yó hoódde. Aññí dua goittám, tuáñra ekka amin hoitá. Dua de goittó mon no hoór, zulum goijjé hísafe. Rohingya koumore rep goijjé. Saniyan ehón abbar gorédde rep. Honnúa, tuáñra yá goittá de yá, acting, acting, acting goríbolla ezzon uiththé de yá, itiya. Ite abbar noiya gorí gorédde rep. Ítare acting goríbolla óile hodún damic ókkole banai diyé. Damic hare hoó, hoódde óile, yá ite da asé, maincé sodor bodor goríyore, bíça besi ói de, damic eri motamuti. Maincór hók mori goróiya, maincór hók ite hái féloinna, ite bura alfaz nelai doinna, ítare hoódde damic en hoódde. Damic hodún sistem banaiyóre damic hodún. Kiyá? Aij foijjonto zodi ekkán ham óiye hoódde óile, yíanor mazé honó issue nai, honó ekkán ham óiye de endilla nai. Ítara hodún hoibó, ARU zoriya hoóde, OIC r mazé, giyanone, ICJ r mazé kes óiye. Gulam ke baiccó? Ó gulam ókkol. Endilla zodi buzó de óile de golot. Tui gulam, manúic gulam no banais. Tui, tor baf, tor oda guccí, lota cíyor beggún gour háitte, tuáñre Arkanoró no, Arkan har yíano hoi no faros, Arkanor mazé ki asé yíno hoi no faros, Arkan kiyólla hoóde yíno hoi no faros, héçe zaiyóre tuáñrar bafe tuáñrare biyaiye buli tuáñra eçe duk fai. Arkanor mazé tuáñrar maa baf eçe giyé zaiyóre biyaiye buli añára duk fai. Há, hín thík accíl, añárar bása furus abekki gorí golot goijjé dé. Baáz óiye dé asé, Bangalottú ziín noya noya manúic faraile mottor, Lawaka uzimu baáz uziba accíl, íbaye Bangalottú manúic faraile mottor, ite honó halotor no honó halotor dóriyoré, híbare dé asé, Bangalor hon zagat dé ite lekí di felaito. Eçe bása furus afor fiçe uore zottót foijjai, uite kuccaite kuccaite, deputy safor fiçe uore zottót foijjai, íbar zottót kusarer, híba eddur uitare kusare di. Tui Muckali,